Sir kwthwi ba tini twlangya lai yang tei. Ang le naisingma le jak suka. Hai. Thok rok paikha khe. Joto swngliya. Ri. Thok se paithak na ble. Wngkha je 500 damani. Ri. Tini le kapala chakha sopre twlangma khe ses wngkha tini. Ei wngkhe. Chakha mendra. Paithak dukho. Jang bini dogan bo kwrwi. Tang khainai kya. Sopre ma tlang sinai mo. Tei tang khai sinai. Tei kya satung tung rak la. Mendra. दोस्तों, एक महीने पहले मैंने आपको एक एप्लीकेशन सजेस्ट की थी, जिससे आज मैंने 1,92,000 रुपये की कमाई की है। आप स्क्रीन पे मेरी कमाई देख सकते हैं। ये मैंने सिर्फ अपने दोस्तों को रेफर करके कमाया है। मैंने इस एप्लीकेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर किया, जिससे मेरे को 1000 तक रेफर कमीशन यहाँ पे मिली है। तो अगर आप भी कमाना चाहते हैं तो आपको सिंपली से बायो में दी गई लिंक से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको अकाउंट बनाना है एंड उसके बाद आप यहाँ पे अपनी रेफर लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप जैसे ही शेयर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपनी लिंक मिल जाएगी। इसको कॉपी करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है एंड आपको पर रेफर पर 1000 रुपये तक की कमाई यहाँ पे होने वाली है। तो आप भी जाओ, इस एप्लीकेशन को शेयर करो और कमाई करो दबा के। मैं आपको विड्रॉ करके भी बता देता हूँ। मेरे अकाउंट में अभी जो है कुछ पैसे पड़े हैं, 2899 रुपये। तो चलिए मैं विड्रॉ पे क्लिक करता हूँ। विड्रॉ पे क्लिक करने के बाद अमाउंट डालता हूँ, यूपीआई से मैं विड्रॉ कर रहा हूँ। ये मैंने विड्रॉ पे क्लिक किया and with in 1 मिनट के अंदर मेरे को विड्रॉल मेरे अकाउंट में मिल गया। तो एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है, जाओ, बायो में लिंक है, डाउनलोड करो, रेफर करो और अच्छा खासा पैसा कमाओ। Lengkha mendra. Mo kensi nang thok mankha ta. Thok khe paikha, kensi khe torok kha ta. Saba. Tangmo aswk lama kolokma sopre twlangjak naila. Tamo bo tini aswk phailai lerkha silo. O, tamo lerkha hwno. O, ikala phaikha. Tini le ani bwkhani kok khulok saima rwbai sinai bono. Bathakha de. Tamo? Tamo aswk joljak bo bathakha hima ba. Bathakha hima khnai do. Tamo sadi? Nono kok kaisa kok sana hwnba masing simi sanani somoi se maliya. Sana khe sadi phapat, ani thok paimani. Nangana bano, tamo joljak hwnma se. Lengwi tongo haino, sopre phaimani. Tamo sadi? Sana tongmo tongo, haiphano kiriwi tongkha ta, ulo da saipai gosia rwnani. Tamno kiro kiro, tamno gosinani sadi, sana khe sadi ta, tamo sana tong. Nwng se ulo to da joljaknani. Joliya, sadi tamo kok, phapat sadi. Kha nang wangya. Ang nono kisisa hamjagwi tongo. Tamo? Hamjagwi tongo? Abo kisisa se. Hamjakya ang. Bathakha de, tamo kok khnaya hwno. Kwbangmano hamjago sayani samani ba. Kok oro tei wngwi nai kisa hinwi sajakha ta. Ari, lama kuri, lama kuri, kuri. Nwng tini ano hamjago hinwi saya sango lama dos kudo de ta nai nwng biyang twi tha. Hamjakna rwngya ang, hamjakna rw. Tamo rwngya kok hamjaknani rwngo, ang hamjagwi tongo sani ama hamjakna. Oro biyang biyang ta tongdi kuri. Hamjakna rwngya, kuri lama kuri ang. Thana nang ano. Hamjakna rwngya kha ang hamjakna phano phwrwng rwano tabo hamjak de, o tamo buchiya hwnwi norok kheno. O mo tamo kobor se asa phathar wngwi tongo. Tamni nwng phwrwngwi ang hamjak tong wngkha sa. Kuri kuri lama kuri. Time phatung. Tamo hai se. Buchiya na nwng ani hamjakmano, bahai khe hamjakya ang bo nai ano. Bo se. Hamjakya ma khnaya tamo. Bui hai meja kharangwi tongo thok paijak. Bwsa hai busi bwsa, busi bwsa saimaya ang. Biyang borok hai biyang biyang. Hai lengwi tongo. Chi, bo sana hamjak tipo bwirong bwswk gorom masla bwswk tong nwng sai simaya khuta. Nwng o gorom masla no saimaya khu manjagan. Tamo, tamo, tamo? Ha? Kok je lamya tam eng e. Ha? Tamo? Ama nwng sadi man, ang Sirkutu no hamjakgo lama kao sama sa ano hamjakya hinwi lachimwi sak khai kwlang thango. Tamo kha sa bwrwi sitara, buini bwkhano kebo sina kwrwi hamjakgo hinwi sama sa hamjakya phu. Ma, nwng bai sitara ya bwle? Ha? Naithok se, kuchuk kotorma, thwlwng thwlwng. Nono baphuru ba, rangchak saka o se bao. Ma, nono ba khe Sirkutu hamjakya wngkha ba? Asa ani ma no ba kuchuk kotorma, thwlwng thwlwng, bui hai durere buya, kunu buya, chikon buya. Ha, kuchuk kotorma rok se bo hamjakliya hai da ma. Hinkhe ba bono waisa swk twi phaidi ta twi da mano. Bon phaina hele ni nogo lama kase hamjakgo hinwi sajakma se. Gonsa sinai kok sagra ya. Hamjakgo hinwi sama se hamjakno rwgya hwnwi sao. Bono obo nai. Do amo nwng sai rwsi de. Ako ang nwng nukya, kunu ya khon khe ba khe sanai hwno. Nwng bono sai rwya khe ang tei kwthang nukglak, ang bono maya hinkhe ang tei duniya tongya. Aswk kok. Ba, pri, bo da kase ano ang se chwngno hamjakya wngkha Sirkuthwi, ha? Bono da ang yapha kase khorok ma swk bono ang kase haino, bono ang khorok bwsi rwnai ta. Bo da ano ang se chwngno hamjakya tongnai oro. Ang simi malai gra sitwng bono. Bo jaga o bono malainai ang ta ba ano ang se chwng swngwi nai gra na. Bo da oro hamjakya wngnai, ano ang se chwng kuchuk kotorma no ba. Bo soro hamjakya hwnai ba. Lengkha, mendra. Orom tongni ma gra sine. Ma wngkha. Thokbo samani hai, mendra. Bosoro hamjakmani satri hai, biyang biyang hai lengwi thokbo chai tongo haino. Wa ma, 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 kha. Tei thokya sakmo thing lakha. Mwnam sukha. Biyang biyang hamjak rok hinwi sabai hai. Biyang biyang hai. Graja tei tukui ma nagra nai. Ade reels kaisa khailai gina. Tonga do, nwng ani kulu sim tongo. Sirkuthwi ni tamo saba, ani mama ta phaini nang mung thang phaide. Oh, ta kap tokha ma, ta kadi. Ang bo nini bwkhano busio ma, ta kadi. Nima tong bala. Ma khina bwswk ma bo homa thwi thwina kya. Twi bo tang ya la. Mo tai tap se bui phaki mayo. Khina bwswk tokho, yang khikro yang bokhro. Ma, khina khina bwswk suka kusu kupur nai kha. Muthubui tongna buya mo kunu buliya. Mayo kusu kupur nai kha jeng mang thu mayo wasita twi. Kwrang ma sibi mani koi. Yang khikro yang bokhro yang khikro yang bokhro. O ma, kusu kupur bai khe, narwk se mangla kha, o mai, o mai, mai. Yang khikro, yang bokhro, yang khikro, yang bokhro. Ma. Ma, ta se bok suk santing su mayo. Ma, lama se kupur khamo. Ma, ta se bohok suk santing khamo. O ma. O mayo. Ma, thu thu narsing. Mayo. Ma. Mayo, ta kasi di ma. Tang kabi tokha. Ma, ang khana no no no. Sirkuthwi bai ang. Mayo, nono mili ri sini ma. Ta kadi ang tongna bwle no ma. Ma, wani mising sa mayo. Ma tu, ma tu la yan la. Iya ma yang tu la yo. Ma tu, je ang sao, ang kok na di do. Non tini, bo bai di rohoi se nai. Do ma tu. Iya ko nama. E ama iko phakhe? Phakya? Oh. Ma si sami rok bo sitara ya bwla nathung no bwla ma tu kha. Nwng bai mili kha ta ma tu. Kusu kotorma ba nwng bo. Ha tai bwswk sala. Tamo? Hei lama rogo phus pherjak kamo tesa khe. Khana gati sami sa. Tamo? Tam ma kok sabo nana. Ma, nwng biyang khe ano nana nung kha sala, nwng ba ang chamiri sebla sala. O, tam nana ya tong kha. Nwng khe biyang twi chamiri nung kha sala ano. ko ani angsajwk. Nukha na la, ani sajwkno. Ih, naina muchungya, thu, kuri, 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 lama kuri, kuri. Ih, kuri, kuri, wngya bo, wngya bo. Tongo di Bablung. O. Chamiri no ba, Bablung nung siwano. Khana gadi, boisa masni buphang rotom khe belai kwlwi-o, kumkila ba kuhuk kuhuk khe pung khe achukni nobar sipka hwnkhe bwswk se bwkha thanda wng. Nung khe ba ani angsajwkno nwng nugwi bwkha thanda wngya di ba? Wngya ani amtwi rok khe wngya kuri, tus tung phlao. Haya, khana ga la kong, khana ga di, tamo aswk nwng pura pura wngkha bo, ani angsajwk hwnkha hwnkhe ba kuchugo kotorma na naithok. Ri tangmani thanti o rwsami se mwchango, chokhe da mwchang ba, nwng ba ani angsajwk bai mwchang kha ta. Chokan mwchang muchung kwrwi ang saimaya amtwi rok kude. Ma, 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 kudi, ka phaidi, ka kudi. Thangdi, phaya ko. Kudi, kadi, kudi, kadi, kudi. Kadi, thangdi. O, tam kasi chokhar he, kude. Kadi. Kude. Mayo. Ama doti thangka doti, ama narwkdi doti. Ahare, ma tongrala. Nini labo ba, sami ba. Ta kiya ni yale nini no ma. Nini haba itu singya. Tongrala ma, bathagra de, bathagra de, bathagra de.